Assalamualaikum. Um, kita bercerita sedikit tentang hmm, apa ini. Jadi gini, uh, saya latar belakangin dulu bahwa bahwa sekarang saya banyak uh, membuat buku dan buat video juga, bikin cerita-cerita tentang intinya adalah bagaimana biar Indonesia lebih mengglobal gitu. Terutama bangsa Indonesia, lah ya. Kalau nama Indonesia sendiri, mungkin itu e, lebih ke arah pemerintah. Tapi, sebagai bangsa Indonesia, sebagai kita, warga negara Indonesia, baik yang menjadi WNI maupun mungkin keturunan e, bangsa Indonesia di luar negeri, agar lebih istilahnya mengglobal. Kenapa mengglobal ini penting? Ya, banyak faktornya, banyak sekali manfaatnya. Menurut saya, e, banyak hal-hal yang dimiliki oleh bangsa Indonesia juga bukan berarti uh, kekayaan alam uh, tapi lebih ke kekayaan sumber daya manusianya gitu. Saya merasa bahwa banyak sekali ya contoh paling gampang keramahan ke apa ya, kekeluargaan yang dimiliki oleh bangsa Indonesia itu bisa juga di, dikembangkan atau mungkin diberikan manfaatnya juga ke masyarakat yang lebih luas sehingga banyaklah bikin video-video ini nah sekarang kita mau bikin uh, cerita atau cara dari Singapura ke Malaysia sederhana banget tapi uh, mungkin banyak sekali yang yang ragu padahal sebetulnya biayanya nggak nggak semahal itu gitu untuk ke Singapura Malaysia kenapa Singapura Malaysia karena itu termasuk negara yang sangat familiar uh, flightnya banyak sekali dari dari banyak negara, dari banyak daerah di Indonesia Jakarta, Jogja, Surabaya Dan starting mulai dari 400 ribu Artinya itu kurang lebih hampir sama dengan kita berpindah kota aja Memang saya tidak, tidak serta-merta menyarankan untuk, untuk berpindah Tapi setidaknya uh, melakukan perjalanan ke daerah-daerah ini Ini mungkin starting lah Nah yang sering jadi pertanyaan adalah Kalau kita sudah ke Singapura berangkat itu murah pulang itu mahal, sehingga mungkin seringkali memang di menyarankan untuk pulangnya dari Malaysia aja karena dari Malaysia itu cukup murah pertanyaannya dari Singapura ke Malaysia bagaimana caranya nah gambaran awal Singapura itu seperti pulau dia ada pulau utama terus ada pulau-pulau kecil tapi biasanya kita tidak ke pulau-pulau kecil itu karena pulau-pulau kecil itu lebih banyak yang based on pemerintah sebetulnya jadi jadi kita ke pulau utamanya yang kita sebut dengan Singapura. Terus nanti ada pulau kecil uh, Sentosa Island itu bisa main ke sana ada ada Universal Studio di sana. Nah, dari sana ke Malaysia bagaimana? Jarak antara pulau uh, kalau si Malaysia kan basically ada semenanjung gitu ya. Jadi dia sebetulnya bagian dari Asia tapi ada yang jorok ke sini gitu. Uh, saya nggak tahu kalau di sisi kalian di sini atau di sininya adalah Sumatera. Nah, yang kota paling dekat dengan uh, Malaysia ini dengan Singapura ini adalah Johor Baru namanya. Perjalanannya itu hanya ngelewatin jembatan. Ada dua jembatan, uh, kita sebut sisi Tuas dan sisi Woodland. Itu di sisi uh, Singapurnya. Sedangkan sisi Malaysia-nya, ya basically, basically itu Johor Baru lah. Nah, uh, sehingga artinya ada dua jalur lewat angkot-angkot darat sebetulnya lewat jembatan itu eh, yang bisa dilalui bisa lewat bisa naik bis bisa naik eh, kereta tapi biasanya kita naik bis kalau lewat situ bisa juga tentu naik pesawat dari Singapura ke Kuala Lumpur itu banyak pesawat juga yang bisa di diambil gitu um, setelah itu bis bis itu juga ada yang direct naik dari Singapura ada yang bisa naik dari Johor Bahru dari Johor Baru ada dua ada dua uh, terminal, tapi biasanya yang bisa kita yang bisa yang biasa kita ambil adalah terminal Larkin namanya. Jadi dari Singapura, opsinya pertama pesawat ke Kuala Lumpur berapa? Ini agak mahal. Sebetulnya dari Kuala Lumpur ke Singapura starting dari 250 ribuan, tapi ketika balik dari Singapura ke Kuala Lumpur naik uh, pesawat itu starting dari 700 ribuan gitu kenapa bedanya jauh karena biaya di bandaranya beda-beda sama seperti kalau Indonesia ke Singapura itu lebih murah daripada Singapura ke Indonesia karena ada biaya bandara yang lebih mahal kalau di Singapura sehingga biasanya kita lewat bis naik bis nah naik bis itu ada yang langsung dari Singapura itu ada sekitar tiga daerah utama um, Ya yeah, basically kurang lebih satu di Pasir Ris, Pasir Ris itu dekat Cangi. Satu yang paling umum di daerah tengah, ada yang dari sekitar Bugis, ada yang dari sekitar um, ya ya Little India daerah-daerah itu. Yang artinya kita dari situ sudah naik bis, terus nanti di per, di perbatasan kita turun uh, cap imigrasi, naik disitu itu lagi. Perbatasan lagi begitu lagi, terus nanti langsung dia ke, biasanya ke Kuala Lumpur. Kuala Lumpurnya di biasanya di TBS namanya nama terminal besarnya di TBS um, biayanya sekitar 350 ribu rupiah sedangkan opsi lain adalah potong-potong putus-putus sehingga nanti kita ke Kuala Lumpurnya naik bis dari terminal Larkin itu tadi yang di Johor Baru dari Larkin ke uh, ke Kuala Lumpur perjalanan sekitar 4 jam 4 jam itu bayar sekitar 120 ribu rupiah lah sekitar 35 ribu nah kemudian bagaimana cara ke Larkin ke terminal Larkin biar ada bayangan dulu dari perbatasannya Malaysia namanya JB Central ke Larkin ini sekitar 15 menit perjalanan dari perbatasannya JB apa Malaysia ke perbatasannya Singapura ini perjalanan ini mungkin 1-2 kilo eh, biayanya sekitar eh apa Uh, waktunya sekitar mungkin 15 menit juga. Nah, dari sini itu ada banyak opsi. Ini yang banyak opsi. Uh, opsi terbaik tentu lihat maps. Tapi salah satunya ada di Woodland Interchange namanya. Di situ ada bis yang yang ya yang paling kita sarankan itulah. Di situ ada MRT station dan ada untuk naik bisnya gitu. Kenapa nah, ini penting karena biasanya kalau kita motong di sini ada MRT Kranji namanya ada Merseling sering kali kita nggak bisa dapat bisnya karena udah penuh dari terminal awal sehingga biasanya kita naiknya dari terminal Woodland itu atau kalau di sekitar kota misalnya di sekitar Merlion atau apa ya di Bugis itu ada ada satu terminal bis yang nanti dia ada beberapa opsi langsung ke perbatasan berapa biayanya ya sekitar Um, kalau tadi 350.000, kali ini um, mungkin sekitar 20.000-an. Sampai 40.000 kalau dari Bugis. Gitu. Terima kasih. Asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.